Ministry of Education na Manipur University के Department of Commerce के Professor Ganga Prasad Parshan da Manipur University के Vice Chancellor के charge sinarapagi matung inna charge loba changlubada Manipur University Students Union Musuna ating bapiduna Vice Chancellor के Office so Lonkhre ngasi Government of India के Under Secretary Rajesh Kumar na thokpa order amagi matung inna Manipur University के anoba Vice Chancellor na maha के Office assume tawdriba fawpa Professor Ganga Prasad Parshan da Vice Chancellor के charge asi khudaktagi painanaba khangalakibane order asigi matung inna Professor Ganga Prasad Parshan nangasi numidang waidam pung mari rom tabada Vice Chancellor ge court holder laktuna charge lung na bahonaki adubu ministry na thokliba order adu madam chadi haiduna musugi thomi singna athingba pibadagi Professor Ganga Prasad Parshan halan ki amade Vice Chancellor ge office adu thong so lonsin kibane Hiramasiga Mari Lena Manipur University Students Union के General Secretary Mayang Lambam Malimgan Bana Pongmi Singh Dahai ngasi Government of India के Ministry of Education Department of Higher Education na Professor Ganga Prasad Parshan Manipur University के Vice Chancellor के charge pirakpa ase yaning de Manipur University Act 2005 की matung inna Vice Chancellor in charge ase University ase के khwaidagi senior oiba Professor aduna oigadabane Act ase thugairaga senior most natana Oja ama khalakpa ase musuna hakchina lawi Manipur gi awangba mahikol ama oiriba Manipur University da politics tawraga Vice Chancellor khalakpa gi mawong ase yaningda ba utpa oina musuna Vice Chancellor gi get ase solon shinbane masi thugaidina Vice Chancellor gi charge longna ba hotnaraklabadi musuna ahen ba khongchang kaya changsilakani haiki Prashan hai nupa si BC insas oina Manipur University ki tholokpa asi musuna yaringda bo phongdokli maramdi Manipur University Act 2025 ki matung ina BC insas oi paiber si Manipur University ki senior most professor oina leiba haita university ki kwainagi hana senior most professor oiraba mana paijagan pai haji University Act masana yaujaro poni asugumba Act sigi violence tawraga senior most oidaba ojama khalakpa asi musuna hakchin lawi ngasi yaningda bo ina musugi BC ki get asi musuna lonjen jabani University Regulation 2005 ki matung ina magi oibam thokpa university ki in charge adubu BC in charge adubu BC in charge laina haitare ministry na samane thokpirak thorakpa asi musuna akan maung kandem tawi duga makha tana haitare masidai ministry na natraga authority na nampuda ngasi thingjeliba si sosi lonjelami ba si thugaira kanda BC si changduna thabak torma taragadi makha tarakba afabata daita akoi Manipur University authority amadi ngasi lengak na pugadam ne haiba wafam si thamaga matang si tension